Membru Parlamentu Nasionál preokupa minoridade fuma sigarru tanba fó risku ba saúde no moris la saudavel. Preokupasaun ne'e levanta husi deputada bankada PD, Maria Teresa Gusmão, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Tuir nia observasaun durante ne'e, labarik no joven sira iha Timor-Leste, husi tinan 10 to'o 15, hatene fuma ona sigarru, enkuantu estudante sira ho tinan 17 to'o tinan 20, utiliza farda eskola nian, fuma sigarru iha arredór eskola, inklui estrada públiku sira. Klaru, fuma ne'e ema nia direitu, maibé problema ne'e labarik no joven sira mak futuru nasaun nian. No bainhira fuma beibeik sigarru, mak sei fó risku ba saúde, bele afeta ba moras pulmaun no korasaun. Tanba ne'e reprezentante povu ne'e sujere ba Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, Ministériu Komérsiu no Indústria, inklui PNTL, atu konsiensializa joven sira hodi prevene fuma sigarru, no haforsa sira-nia esperansa ba moris tanba joven futuru nasaun nian. Muito bem, jestaun no vísiu tabaku no saúde ba sira-nia an rasik. Ha'u-nia preokupasaun ba liu labarik sira idade 10 até 15 anos, no joven estudantes 17 até 20 anos. Iha semana rua liubá, ha'u halo vizita eleitorál iha postu Baguia, munisípiu Baucau. Ha'u haree joven ensinu sekundáriu sira halimar iha kampu resintu eskola, hatais farda, fuma sigarru, no goza malu tolok halimar malorik loos iha públiku iha área eskola. Labarik sira-ne'e 10 até 15 anos, fuma, ha'u haree beibeik, no konsege ko'alia ho sira balun, i ne'e akontese iha 13 munisípius. Ho pensamentu bázika katak fuma direitu ema nian no saúde ida-idak iha nia liman. Maibé ho pensamentu nasionál katak labarik no joven mak futuru ba nasaun, nune'e bolu família, Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, ema hotu-hotu nia atensaun no preokupasaun. Tuir dadus Youth Tobacco Survey, labarik 30 até 15 anos no joven Timor-Leste, primeiru lugár fumadór aas liu iha mundu, por volta 35 até 45%. I tuir WHO, 75% populasaun Timor fumadór. Tanbasá labarik no joven fuma aas liu iha Timor? Iha razaun balun, dezde beiala nia tempu kedas, kultura Timor fuma iha serimónia kulturál hodi look malu. Tuirmai influénsia ambiente no kolegas. Sentimentu hakarak koko tanba idade sira joven, idade esplorasaun. Stress no problema emosionál. Sigarru folin baratu liu iha Timor, bele sosa lolon ida-ida. Vijilánsia no atensaun família ladún boot. Kampaña direitus umanus no la ho violénsia. Tuir dadus husi Youth Tobacco Survey, hatudu, labarik husi 30 to'o 15, no joven Timor-Leste okupa primeiru lugár fumadór aas liu iha mundu, no tuir dadus husi Organizasaun Mundiál Saúde, 75% populasaun Timor fumadór. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.